mengenal lebih dekat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Semua sudah baca buku Muhammad Ismail, kan? Nah, sekarang kita kenali Rasulullah lebih dekat ya. Kata Bunda. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu luar biasa istimewa karena kesempurnaan fisik dan akhlaknya. Ketika hijrah ke Madinah, Rasulullah singgah di tenda Ummu Ma'bad. Saat itu, Ummu Ma'bad belum tahu bahwa yang datang adalah Rasulullah. Ummu Ma'bad berkata tentang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau tampak begitu bersih, wajahnya berbinar-binar, perawakannya bagus, perutnya rata, wajahnya rupawan, pupil matanya hitam, alis matanya tebal, suaranya enak didengar, lehernya jenjang dan putih, matanya bercelak, jalannya cepat, kedua alisnya menyatu, rambutnya sangat hitam, janggutnya tebal. Ketika diam, beliau tampak berwibawa. Ketika berbicara, beliau mengangkat kepala dan terlihat memesona. Beliau adalah seelok-elok manusia jika dipandang dari jauh, dan seindah-indah manusia jika dipandang dari dekat. Tutur katanya manis dan bermakna. Bicaranya tenang dan seperlunya. Ucapannya bagaikan butir-butir mutiara yang tertata rapi. Tingginya sedang, tidak membuat mata tertunduk karena terlalu pendek, dan tidak membuat mata menengadah karena terlalu tinggi. Bagaikan cabang di antara dua cabang. Salah satu dari cabang yang paling menarik perhatian dan paling bagus penampilannya. Beliau disertai teman-teman yang menghormatinya. Kalau beliau bicara, semua menyimak perkataannya. Kalau beliau memberi perintah, semua bergegas menjalankan perintahnya. Beliau sosok yang sigap, disegani, tidak bermuka masam, dan tidak lemah akal. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang paling jujur, paling sabar, dan paling tahan menghadapi ujian. Gelar beliau adalah Al-Amin atau As-Shodiq Al-Amin, yang jujur lagi terpercaya. Ketika sudah diangkat menjadi Rasul, orang-orang kafir Quraisy begitu membenci beliau. Bahkan mereka berkali-kali berniat mencelakainya. Akan tetapi mereka tetap menitipkan harta bendanya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bagi mereka, hanya Muhammadlah yang paling amanah dan bisa dipercaya. Ali bin Abi Thalib bertugas mengembalikan semua titipan orang Quraisy ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hijrah ke Madinah. Pertama, membaca doa sebelum makan. Kedua, makanlah sambil duduk dan dengan tangan kanan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang sangat peka. Beliau memiliki rasa empati atau mampu memahami perasaan orang lain dengan sangat baik. Bahkan sejak beliau masih anak-anak. Ketiga,
ambillah makanan yang terdekat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam selalu makan dengan tenang dan mengambil makanan yang paling dekat. Ketika tinggal bersama paman Abu Thalib, Muhammad kecil seringkali bilang sudah kenyang. Beliau tidak mau makan ketika melihat makanan di meja hanya sedikit, atau karena beliau tidak mau mengganggu anak-anak paman Abu Thalib yang lain. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga tidak suka mencela makanan apapun yang dihidangkan. Ingat adab-adab makan ya anak-anak. Bunda menambahkan, makan dan minum tidak berlebihan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam paling bersih hatinya. Beliau selalu terjaga dari perbuatan dosa ataupun kesia-siaan. Beliau tidak pernah minum khamr, minuman beralkohol, bermain judi, atau hal buruk lainnya. Ketika remaja, Rasulullah pernah ingin menonton acara hiburan seperti teman-temannya yang lain. Akan tetapi ketika beliau sampai, beliau selalu tertidur. Beliau terbangun ketika acara selesai. Beliau kemudian berjanji untuk tidak pernah melakukan perbuatan itu lagi. Wah, Gugun besok gak jadi deh ikut Om Andi nonton acara musik di lapangan. Gugun jadi malu, kata Gugun tiba-tiba. Siapa orang paling dermawan dan murah hati? Dialah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jabir bin Abdullah, salah seorang sahabat berkata, tidak pernah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diminta sesuatu, lalu beliau berkata tidak. Bahkan sehari sebelum wafat, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masih sempat memerdekakan 2 orang budak, bersedekah dengan 6 atau 7 dirham uang yang tersisa pada beliau, dan memberikan senjata-senjata beliau untuk kaum muslim. Tahadu, tahabu, saling memberi hadiahlah, maka kalian akan saling mencintai. Hadis riwayat Tabrani. Belajarlah sopan santun seperti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau selalu tersenyum, ramah, lemah lembut. Beliau tidak suka berteriak, mengumpat, mengutuk, dan membalas kejelekan dengan kejelekan. Jika marah, beliau hanya menampakkan raut wajah yang berbeda. Beliau sangat mudah memaafkan. Ketika beliau terluka dan gigi seri beliau patah dalam perang Uhud, beliau justru berdoa, "Ya Allah, ampunilah kaumku karena mereka tidak tahu." maaf ya Syafa. Tadi kakak teriak-teriak lihat Syafa berantakin buku kakak. Bisik Abi pelan ke telinga Syafa. Sangat pemberani dan kuat. Ini juga akhlak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang istimewa. Ali bin Abi Thalib yang terkenal pemberani bahkan bercerita, saat dikepung bahaya dan dicekam ketakutan, kami berlindung kepada Rasulullah. Tidak seorang pun yang lebih dekat jaraknya dengan musuh kecuali beliau. Suatu malam, warga Madinah terkejut karena suatu suara. Orang berlarian mencari sumber suara. Mereka berpapasan dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau ternyata sudah terlebih dahulu mencari suara itu dengan menaiki kuda Abu Thalhah. Beliau menenangkan orang-orang dengan berkata,
kalian tidak perlu takut. Kalian tidak perlu takut. Apakah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sangat kuat dan sehat fisiknya? Iya, beliau tidak pernah sakit berat kecuali beberapa saat sebelum beliau wafat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam selalu menepati janji dan paling adil. Beliau selalu menyambung tali kekeluargaan dan paling besar belas kasihnya kepada sesama manusia. Beliau mencintai orang miskin. Beliau duduk bersama mereka dan menghadiri jenazah mereka. Beliau tidak merendahkan mereka karena kemiskinannya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga memperlakukan para pembantunya dengan sangat baik. Beliau tidak pernah membentak orang lain. Beliau makan serta minum yang sama dengan para pembantunya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam selalu berhati-hati dalam bicara. Beliau tidak pernah bercanda berlebihan. Sebagian besar tawa beliau hanyalah tersenyum. Kalau beliau tersenyum, akan nampak barisan gigi beliau yang putih bersih. Pasti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam rajin gosok gigi. Kata Gugun sambil mengetuk-ketuk gigi depannya. Iyalah, sebelum meninggal saja beliau masih sempat gosok gigi. Balas Mimi. Masya Allah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan rezeki kepada kita semua untuk berjumpa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kelak ya nak. Bunda menutup cerita.